Esaki ta un konseho ku nos ta konsiderá hopi valioso i mi kier a kompartí tambe ku komunidat ku nos ta sigui hasi nos trabou buskando tur argumento pa purba kombensé gobièrnu ku e paso ku nan a dal pa bai di akuerdo ku e lei aki no tabata un paso korekto. Nos a kompartí e pensamento di Professor Elzinga ku gremionan sindikal i komersial kaba siman pasá i na e dianan nos dilanti nos lo sigui kompartí esaki ku henter komunidat tambe. E di dos punto ku mi kier a toka awe ta den e mesun konseho aki nos a pidi Professor Elzinga pa kontestá e pregunta aki pa nos. E pregunta ta si e akuerdo ku nos gobièrnu a firma na 2024, aña pasá, e akuerdo di tres página, si e akuerdo ei ta bindend, ke men si e ta mara gobièrnu i si e ta mara parlamento. Su kontesta ta apsolutamente ku no. Ku e akuerdo di 2024 ku ami a firma, ta un intenshon di partidonan pa bai negoshá. Un intenshon pa purba wak si ta yega na un lei di Reino. I si no logra, no tin bo no ta mará na dje. Pakiko nos a pidi e konseho hurídiko aki? Pasobra nos oponentenan, ku ta gobernantenan awor akinan di avp Futuro, bo no ta skucha nan papia di e lei i sigur no su konsekuensianan. Úniko kos bo ta skucha nan bisa ta, Gobièrnu di mep a firma, Evelyn a firma. Ora mi ta kombersá ku hendenan den komunidat, nan ta bisa pero dikon gobièrnu ta esei so nan por bisa? Nan no sa kiko ta pará den e lei? Nan no ta interesá pa sa kiko ta pará den e lei? Mi ta splika nan ku esei ta polítika. Nan ta purba di duna un kontesta simpel pasobra ku e siudadano no ta muchu interesá den detayes i talves ta kere e kontesta simpel ei. Pues pa kita tur duda, maske nos mes tabata sa esei kaba, pero semper ora bo bin ku un profesor hulandes ku ta bisa esei, e tin manera mas peso. Pa kita tur duda, profesor Elzinga a bisa nos, e akuerdo firmá na 2024 no ta bindend, e no ta duna un kompromiso hurídiko entre partidonan, E ta un un intenshon polítiko, pero no un palabrashon konstitushonal. Mi ta bisa, mi ta sit'é un rato kiko el a bisa den su konseho na hulandes, Het bestuursakkoord uit 2024 bevat de sterke intentie van partijen om de route van de Consensus Rijkswet te volgen, maar die keuze of intentie levert niet een sluitende juridische binding op. Ku esaki nos ta spera ku nos ta bari fe mesa tambe e argumento ku e gobernantenan i esnan ku ta sostené gobièrnu di avp Futuro ta blo bisa ku nan tabata mará.